« 14 janvier 1996, 14 janvier 2021, 25 ans déjà que l'artiste a quitté la terre des hommes. Son parcours artistique reste encore gravé dans l'histoire de la musique africaine. André Bemba Bingui, de son vrai nom, Pamelo Munka alias Pablito, débute en 1956 comme chanteur dans la chorale Sacré-Cœur de la cathédrale de Brazzaville. Se rendant fréquemment au bar musical Feignant, situé à Poto-Poto, c'est sous le nom de scène Pablito qu'il participe à ses premières formations musicales. C'est en 1959, à 16 ans, qu'il rencontre l'artiste musicien Taboulé Rochero à Kinshasa. Pablito compose pour Taboulé, qui s'affirme rapidement comme son mentor musical. C'est donc à 18 ans que Pablito intègre l'orchestre Les Bantous de la capitale et écrit sa première chanson dans cette formation intitulée Nalanda Bango avant de quitter en 1964 pour intégrer à Kinshasa le groupe African Fiesta, tout récemment formé par Taboulé et d'autres musiciens qui décident de l'African Jazz du Grand Calais. Il intègre ensuite Bantou de la capitale en 1965 et décide de changer de nom de scène. Il sera désormais Pamelo Munka au lieu de Pablito. En 1968, Pamelo Munka compose et interprète Masuwa. Chanson pionnière du style soukous qui rencontre un franc succès au Congo. Le colonel Jean-Ève Alakwa, grand mélomane et fanatique de Pamelo Munka, a vécu cette époque Pamelo. Je retiens de Pamelo Munka le souvenir d'un musicien éprouvé, un musicien complet, en ce sens qu'il était auteur-compositeur et aussi interprète. Bon, on appelle finalement chez nous chanteur, mais c'était un interprète. Et il était aussi même arrangeur. Donc, c'est quelqu'un qui aura laissé une trace importante dans notre musique. Au niveau des autorités en charge de la musique, qu'on pense à créer un musée un musée de la musique congolaise. Et là, tout le monde pourra aller se ressourcer pour connaître les différents artistes qui ont marqué l'histoire de notre pays. Parce que quand vous écoutez les œuvres comme celles des artistes cités, Pamelo Munka, c'était des chansons patriotiques parfois, c'était des chansons très éducatives, c'était des chansons qui avaient des thèmes qui interpellaient chacun selon comment il pouvait le prendre. En 1972, les Bantous de la capitale se scindent. Pamelo Munka, Célestin Kouka et Cosmos Muntwari créent le Sepakos avant de réintégrer les Bantous de la capitale en 1978 et signent son premier album. On y retrouve L'argent appelle l'argent, Amour Noumagele ou encore Ngamwana Mama. On ne prête qu'aux riches, jamais vu un riche prêter de l'argent à un pauvre. Il quitte définitivement les Bantous de la capitale pour une carrière solo et enchaîne des albums et des chansons anthologiques, notamment Ce n'est que ma secrétaire, Amour quand tu me prends pour ne citer que cela. 1990 est une année marquée par un projet d'enregistrement d'albums religieux en collaboration avec Freddy Kebano. Mais l'artiste se sent de plus en plus épuisé par un diabète dès 1988 avant d'avoir raison de lui le 14 janvier 1996. Et depuis, un grand nombre de ses chansons sont reprises et appropriées par nombreux artistes à travers le monde.